ay ağayındı. Jaman kasırımda aytpa, oy taubay, тегінде ағайын деп ай. Jaman kasırımda aytsa, ағайын деп. Аңдиды сені бір күн, ой таубай, тегінде қабайын деп ай. Жақсы арғымақтан шалыс болса, жат-жақсы сыйласуға, ой таубай, тегінде таныс болса. Seden oy taubay, тегінде шалыс болса ай. Жапалар жалпылдай дау жарбасында, таубай, тегінде барғасында ай. Дос болып тас қалғаннан сақтағыдай, қасқыр да қас қылмайды, ой таубай, тегінде дос болып қас қылғаннан сақтағыдай, қасқыр да қас қылмайды, ой таубай, тегінде жолдасына.抖音